Nang mana di balik sedekah itu hajat kabul. Kabul. Makanya kami bila ziarah ke makam orang wali, guru bepasan, bila hendak ziarah ke makam orang wali, bila hajat tu handak kabul, pertama satu jar sidin, mintanya sebuting haja hajatnya. Kena ziarah nang kedua sebuting pulangan, jangan kebanyakan, caruk. Bilanya umanya pian handak ziarah, jar sidin, satu, pertama mintanya sebuting hajat sekali ziarah. Nang kedua, sebelum masuk makom itu basadakah. Karena berkat sedekah itu Allah kabulakan doa. Barang aja basadakah itu 5 miliar kada apa-apa. قال المصنف رحمه الله: لا ضر إلا الله الضار لكل شيء، إلا الله الضار لكل شيء. لا ضر, tiada yang memberi mudarat, إلا الله الضار لكل شيء, hanya Allah ialah yang memberi mudarat. Di antara makna orang yang berzikir لا إله إلا الله, tidak ada Tuhan yang bisa memberikan mudarat, hanya Allah lah Tuhan yang bisa memberikan mudarat bagi tiap-tiap sesuatu. Minggu lalu, لا نافع إلا الله, tidak ada yang memberikan manfaat, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari karena ini, orang nang keyakinannya, ketauhidannya kuat dan mantap, inya kadada rasa takutan lawan makhluk. Amun orang nang tauhidnya kada tapi kuat, banyak takutannya. Bukan hanya takutan lawan makhluk, bahkan kadangkala inya takutan dengan sesuatu yang belum tentu terjadi. Nah, yang disebut dengan kekhawatiran-kekhawatiran kaina jah, kaya apa aku tuha. Ini bebinian atau lalakian nang bujang-bujang nih. Besunat haja belum lagi. Kaya apa kena aku bebini jah. Besunat haja belum. Dua kali ya. Hah? Kaya ngapa kena aku mun kawin jah, begawi jua kah? Lalu ujar guru ulun, nang ngaran urang kawin tu pasti begawi. Heeh, ya kalo, Mal? Mun kada siang, malam gawiannya. Ah, ya kah? Nah, ini nah, di situlah nang menjadi sebab kendaraan iblis dan syaitan untuk menjerumuskan kita. Guru ulun dulu bekisah waktu ulun mangaji lagi halus, anu, Jaka ai, kaina jar sidin. Di antara huas-huas jar sidin urang mangaji itu, kaina jar sidin malihat kawan seangkatan sekolah SD jar sidin. Kawan nang sekolah ini nya bagawi jar sidin, ikam mangaji jar sidin. Nah, otomatis tadahulu kawan nang bagawi itu kawin jar sidin. Nah, kaina banyak nang tapangaruh. Akhirnya saurang mangaji haja kada bulihi duit. Binapa kaina mun dak kawin jar guru nih. Binapa kaina menjujur anak orang jar sidin. Lalu akhirnya ampih mangaji, lalu bagawi jar sidin. Itu di antara huas-huas urang manuntut ilmu jar sidin bahari manuduhi kami. Dasar bujuran, banyak kakawanan baucap, "Aku nang kaya ini kaya apa aku kawin jah." Heeh. Kipayah tatinggal tarus ja kaina aja. Yang kipayah banar tatinggal tarus. Nah, binapa aja. Akhirnya ampih inya mangaji, bagawi, lalu kawin. Nah, di sinilah pencegah-pencegah datangnya ilmu. Padahal lah, nang ngaran judoh, rezeki, dan kematian itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jar ulun kanu kakanakan di pesantren, jangan khawatir tentang jodoh kalian. Karena banyak sudah kejadian. Lalu ulun ulahakan kata-kata sambil mahibur kakanakan. In kanal juduh pas takawin jar ulun. Wa in kana gairul juduh pas takalain. Nah, nang artinya amunnya bejodoh, si fulan bin si fulanah atau fulanah binti fulan itu juduh ikam, maka musti prisidin nang mamarai, kada harapan takawin lawan prisidin. Ya kah? Amun sudah garisnya. Kenapa? Kalau Allah menentuakan. Coba lihat bagaimana uyah di laut, garam di laut, asam di gunung, bawang di kebun, tacampur jadi satu, ngarannya cacapan. Ngarannya cacapan, bahasa Indonesianya cuculan. Nah, bahasanya cuculan. Tagabung inya karena Allah menggabungakan. Coba pian lah, han. Bawang, lumbuk, uyah, acan, asam, papuyunya, papuyu bebenamnya, ha. Tagabung di situ. Kalau Allah sudah menghendaki, padahal papuyu di sungai. Ha. Ya kah? Nah, itu gambarannya. Kalau masalah rajaki, rajaki itu bisa kita nang maambil, menjemput, bisa inya nang datang ka rumah. Kaitu. Sama orang nang memberi manfaat, musti sakampungan handak menolong kita dari sesuatu yang memudaratkan kita, Allah Ta'ala berkehendak lain, kada kawa orang sakampung tu. Sebaliknya, musti urang tu sakampungan handak menyakiti kita, menyupanakan kita, menghina kita, dan lain-lain. Tapi Allah menghendaki kita mulia. Tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Kada kawa makhluk ni mahinaakan. Kada kawa. Maka kalau sudah faham tidak ada yang memberi mudarat, hanya Allah, maka orang ini kuat keimanannya. Apalagi sahibar batuburan orang mati jadi hantu. Hah? Apalagi sahibar orang maancam lawan kita. Rasulullah tu nah lading di gulu dah. Ayo. Lading di gulu. Ayo, ya Muhammad, siapa nang menolong engkau? Jar Nabi, Allah. Ayo. Takalapasan lading. Han? Ini keimanan kita. Coba mun kita lading di gulu, takamih saku mulai. Ini ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Makanya bahari kami di pesantren Al-Ikhlas itu guru-guru bahari belajar tauhid itu langsung dipraktikakan ulih gurunya. Pas pintangan nih di sini. La darra illallahu dar likulli syai. Tidak ada yang bisa memberikan mudarat, hanya Allah Ta'ala. Lalu nang murid disuruh duduk, disuruh memacul baju, disuruh membaca Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, aku tahan dipukul, tahan dipahat. Jadi gurunya manguti tukul lawan pahat sebuting, dipahat ni bahu, tang dicatuk. Ayo, maanjul pahatnya, kada luka. Ni gurunya yakin, muridnya yakin. Coba mun damini, ulun bukah badahulu. Hah? Tu urang bahari di Nagara mangaji nang kaitu. Apalagi Tuan Guru Haji Syuaib mangginyai. Buhan nang baisian ilmu pahlawan. Nah, urang-urang bahari, napa intinya? Tauhid. Tauhid. Maka ini dilatih. Lalu kalau sudah demikian, tidak ada yang ia takutani, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, orang bahari itu ujungnya la ilaha illallah nih. Kayak tadi kan, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Aku tahan dipukul, aku tahan dipahat berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di la ilaha illallahnya ini nah kuncinya. Kan. Urang bahari, guru-guru ulun pang lah, ulun kada bisa mencoba jua pang. Sakali aja pang mencoba, ya kah? Bahari, urang bahari handak mamuai wanyi, maambil madunya, kada basarung-sarungan. Nah, ulun bacakan bacaannya lah. Nah, tapi jangan tatawa pian. Bismillahirrahmanirrahim, jarnya. Buku haur, buku paring. Bu, hah, ujungnya, paham ai kalo, nang ampun lalakian kita. Hala. Buku haur, buku paring, matanya kaur, bu nang itu tapaling. Nang itunya ampun wanyi tapaling, inya wanyi itu menyangat pakai ngapa umanya? Pakai ngapa, Mul? Eh, paling jua. Aku nang gigiran mulai. Minta rila mulai tacatok mulai. La ilaha illallah. Minta halal yang tadi Allah ya kalau. Ini nyaman Imul nih di akhirat pada kita ya kalau malah. Tahu jua kamu, Al. Eh, tahu aja. Eh, nang itu. Nang itunya tapaling bina apa handak menyangat. Ya kalau bismillahirrahmanirrahim, buku haur, buku paring, matanya kaur. Ni wanyinya matanya kaur. Kemananya sasat. Matanya kaur, bu nang itu tapaling. Nah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diharu tu wanyi, kadada disangatnya, bangkak gin kada. Jadi ulun ni ragu-ragu jua lawan bacaan itu. Pas ulun maumpani hayam, hayam ulun lapas, ulun saluki, cekup disangat tambuan dua buting. Hah, di sini nih, di dahi lawan di gundul. Ulun pas begundul, takanya berambut kan ada rambutnya. Oh, maraum pian, langsung beimbainya menyangat. Cuk, Allah, dun raum kaya ini. Ingat bacaannya, bismillahirrahmanirrahim, dun. Ulun baca ngitu, buku haur, buku paring. Matanya kaur, nang itunya tapaling. Tiupakan, alhamdulillah, langsung ampih sakit kada bangkak. Tapi kada lagi pang ulun beparak-parak ngitu. Ya Allah. Nya jar guru bahari ikam jaka ai jisin bila tahu bacaannya ngini ikam ditisnya ulih wanyi. Pas jua ai gundul jadi kurban. Kan? Sama tawar bisul, ulun kada handak jua. Pokoknya ikam jisin jaka ai bila maambil tawar bisul nini, ikam bebisul jar sidin. Tapi kada usah. Hah? Ya Allah, ya Rahman. Han. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Sama urang bahari. Nah, bacaannya nang tu nah hujungnya la ilaha illallah. Makanya urang bahari nang poros Singapura kastila baguyangan. Aku bapupur si Imul karindangan. Allah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, pada Imul tasbih katik tarus nang. Nya kada la ilaha illallah, kada ngaran bebini sambatnya ya kalau malah. Bagaimana? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rasulullah. Urang bahari lah, urang bahari. Ulun maingatakan bacaannya. Waktu itu ada acara, acara ari handak hujan. Ari handak hujan. Ari handak hujan. Ada urang tuha bahari nang mangaji tauhid, bacaakan sidin, dikibah sidin nah pakai tungkat nang kaitu. Ini awan belenjer bukah, muru tu ampih tarang. Hah? Tarang. Sekali ulun takuni, ngapa ulun bacaannya? Hah. Apa? Jaka ingat ke bacaannya? Hah? Nah, bismillahirrahmanirrahim jar sidin. Hulu parang. Apa pokoknya dikit lagi nah. Di sini tarang, di situ hujan, pokoknya kaya ngitu haja bacaannya. Pahan aja, pantun aja bacaannya. Ulun kada maingatakan pang. Ya kah? Karena bila hafal ngitu sing kibah-kibah kan nah, musia balabat hujannya beri supan. Baik kada hafal, ya kala. Ini macam-macam bila urang manahan hujan tu kasihan. Ada urang sakira jangan hujan kasihan, dicari urang balu nang bujang tuha dicari kasihan. Nang bujang tuha disuruh mahadapi api lah. Ya kalau, kalau bahari guru ulun malajari bila handak bapangantinan jar sidin. Ini kan musim panghujan nih. Musim panghujan jar sidin. Musim panghujan. Nah, kalau pengantin itu bahari kada diberiakan makan nang bakuah ja. Bila makan bakuah ja hujan, itu kadada di kitab nah. Kada betamuan ulun. Ya kala. Heeh. Cuman guru ulun bahari bila handak baacaraan pengantinan sakira jangan hujan, urang-urang bahari itu yakin dengan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Di antara caranya jar sidin, di antara caranya mulai malam atau mulai kamarian likit lampu. Atau dapur. Likit dapur tadi benyala kala. Nah, benyala ambil batu tujuh biji jar sidin. Sabigi batu itu dibacaakan Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sabigi batu dibaca tujuh kali surah Inna anzalna toh. Imbah itu dibuat ka dapur nang banyala tadi. Nah, dibuat ka situ sampai tujuh bigi. Iktikad hati jar guru, kacuali batu ini basah, hujan jua ari, basah jua kartak. Nah, karena itu ayat Inna anzalna itu menerangkan tentang Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tu bila turun, maka ari itu tarang, adem, damai, kada ribut dan macam-macam. Kaitu jua tafaul, mudahan malam dan siangnya pangantin imul kawin jangan hujan. Nah, ya kalo. Nah, itu urang bahari. Nah, di antara sakira jangan hujan. Kalau seandainya hujan jua, ya sudah. Ya kalo. Nah, jadi dapur tadi jar sidin jangan sampai pajah pada waktu membaca tadi. Jangan terlalu nyarak, kasalukutan pulang. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Nah, urang bahari dengan berkah napa kena? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, artinya kan ni minta lawan Allah jangan tatuhanakan bacaan. Kenapa jadi kita membaca itu? Itu ayat Allah Ta'ala jua kalo nang menurunakan. Nah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tu siapa nang melajari? Allah dari Jibril, Jibril lawan Rasulullah, Rasulullah lawan kita. Lalu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka kalimat la ilaha illallah ini sangat-sangat istimewa. Karena lafaz yang diakui oleh Allah, lafaz yang mendatangkan keridaan dari Allah, lafaz yang mengundang rahmat dari Allah. Di situlah yakinnya orang-orang bahari bahwa selama kita bersama Allah, kita tidak akan diberikan mudarat dan tidak akan mendapatkan mudarat. Ya, jar guru ulun bahari waktu di Mekah sidin. Waktu di Mekah. Ketika di Mekah, sidin baisian guru. Sidin baisian guru. Mun kada salah khilaf, guru sidin Syekh Yasin. Nah. Lalu sidin ini dikenal bahwa beliau adalah seorang walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ada orang di waktu itu handak mentes kewalian sidin. Lalu pura-puralah sidin ini diundang di satu kampung, nang mana di kampung itu ada binatang buas, serigala, singa, dan lain-lain. Padahal nang maundang ni handak, bahasa wayah ini, memprank. Bujur kada Syekh Yasin ni wali Allah Ta'ala? Lalu ujar guru ulun, diundanglah, "Syekh, bisakah memberi kami, mengabulakan hajat, ada hajat kami di kampung anu, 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 anu." Senyum ai sidin. Ngaran urang wali tu kasyaf, tahu bahwa nang mangiau ni handak mentes ja. Tapi nang ngaran urang wali itu, inggih ai. Cakanya kita, Bang Uli pina kasap nang kaini, bah, dihajar bedahulu nih, ikam handak memprank di awah. Nah, ya kalo. Hah? Handak bejalan kupala kah ikam? Ya. Enda kada senyum. Akhirnya guru ulun dibawa, "Ayo kita berangkat." Tulak, ni guru ni bingung ai, sidin tahu bahwa lokasi itu banyak binatang buasnya, napa Syekh Yasin ni hakun. Nang maundang ni, "Kami hadang pian, Syekh." Mahimpaakan. Datanglah Syekh ini, baya bejalan, Allahu Akbar. Zaman dulu lah. Ada binatang buas kaya harimau, kaya singa tuh. Syekh ini melihat binatang buas takurihing. Takurihing. Mun kita melihat harimau, bagana kah bukah? Hah? Bagana kah bukah? Masa dikukur, krrrr, bukah banar ai. Ini Syekh bukannya bukah, Guru ni menggetar ai, nang ngaran harimau. Ayo. Malah mamaraki. Apa jar sidin? Assalamualaikum jar sidin. Malah ini binatang buas jinak dipusuti sidin. Allahu Akbar. Maka kada saikung. Bakawannya. Kira-kira harimau ni bahabar di grup kira-kira. Allah, dipusuti sidin duduk. Habis itu buka. Lalu nang maundang ni maimpaakan. Lalu yakinlah mereka bahwa Syekh Yasin ini adalah waliyun min auliyaillah. Kenapa? Lalu ditakuni ulih guru, "Ya Syekh, kenapa pian kada takutan? Kenapa pian kada bukah? Ini murid nang mangawani menggetar kena." Apa jawaban? Senyum sidin. Apa jawaban sidin? Selama kita takut sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka seluruh makhluknya Allah akan takut lawan kita. Selama kita meyakini bahwa tidak ada yang bisa memberikan mudarat hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak ada satupun makhluk Allah yang mampu memudaratkan kita selama kita yakin hanya Allah yang ad-dar an-nafi'. Ini ketauhidan orang di zaman dulu. Maka ujar para ulama, kita yakini aja Allah Maha Kaya, Allah Maha Memberi Rezeki, Allah Maha Pengasih Penyayang, Allah Al-Hafiz, Tuhan yang memelihara kita, Al-Musta'an yang menolong kita. Bayakin aja lawan Allah Ta'ala, kebaikan itu akan Allah berikan lawan kita, maka kita akan mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nang jar urang bahari, urang bahari tu rancak bakalahi pian, ulun biasa dan rancak mandangar. Lalu tuhuk-tuhuk bahual, lalu ujar nang saikung surang, "Hawas ha ikam, aku kada kawa terang-terangan manyakiti ikam, jalan gaib ikam kukirimi parang maya," jar nang saikung. Ujar nang saikung pulang bahual, disahutinya, "Kada papa," jar nang saikung, "kada ikam jua Allah Ta'ala." Ha? Ayo. Ini nang batauhid, nang diancam batauhid. Ada nang kada batauhid balawannya. "Hawas ha ikam," jar. Ternyata baik hawas pada kaur jar. Nyahuti. Kada, "Hawas ha ikam kena," jar. "Ikam ku parang maya." Nya manyahut ja, "Ikam kirim parang maya, aku kirim parang adul." Ngaji. Allah, Allah. Kalau orang duduk di tauhid, orang ahli tauhid itu parang maya aja, kirim aja sihir, kada mudarat lawan sidin. Diancam kah apa kah, mun orang udah paham Allah Ta'ala nang ampun gawian, ya sudah ai. Nah, sudah. Han. Ini ketauhidan. Allah, Allah. Lalu ada kawan ulun pian nganjar belajar tauhid. Rumah paguruan tu di darat, nya urang Liang Anggang. Urang Liang Anggang mangaji di Nagara. Nah, ngaran rumah paguruan tu di darat, kuburan sabat dan lain-lain, maka kadap. Bejalannya belajar tauhid, ujar guru, nang kaya ini nah, kadada nang memberi mudarat hanya Allah Ta'ala. Lalu inya malihat ular tadung, oh. Nang kaya wancuh. Nah, besuara inya, "Ikam ular ai," jarnya. "Kada kawa mamatuk aku, ikam kada kawa memberi mudarat lawan aku," ujar inya. Urangnya hanyar haja mangaji. Baya inya baucap nang kaya itu, mandangar inya suara. Lalu ular ti bauntuk, ujar ular, "Aku disuruh Allah Ta'ala mamatuk ikam amun ikam kada bukah." Nah, ya kalo, manyahut ularnya, apa ada, bukahnya, lancing. Kenapa? Ini ngarannya gulang gail. Ya, asa kabul, asa kada, asa kabul, asa kada. Ah, bah, kada kabul, bukah. Ya, ini nih, ya, nang julun ulun rancak ulun kisahi paguruan nang kaya ini. Sidin bila manawar urang sigar, nawar urang sigar, nawar urang sigar. Napa? Urang yakin tauhidnya. Bila manawar banyu, "Bismillahirrahmanirrahim," jar sidin. Kabul-kabul, kada-kada, ampih-ampih, kada-kada, jar sidin, kada aku jua nang manyandangnya. Hah? Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kinum sidin, "Bismillahirrahmanirrahim." Kinum sidin, kinumakan jar. Kinumakan urang nang garing, nang ungak-ungak, sigar pian. Hah? Yakin urang nang la ilaha illallahnya nini. Jar sidin kada banyu ini nang menyembuhakan, kada bacaan aku nang menyembuhakan. Orang tu nah begeritik hatinya datang ke rumahku minta banyu, Allah jua jar sidin nang menyuruh. Imbah itu aku membaca nini, Allah jua nang memberi petunjuk aku membaca nang kabul-kabul kada-kada. Nang menyembuhakan Allah jar sidin, nang menggaringakan Allah jar sidin. Napa ada aku nini jar sidin, tukang tarima ampluk wara. Iya kalo? Tukang tarima duitnya aja jar sidin. Nah, barakat inya basadakah tarima, karena bisa haja jar sidin barakat sadakah inya lawan guru lawan diako, berkah sadakah itu Allah julung kesembuhan. Makanya jar urang bahari, nah guru pikarasnya. Bila handak membari guru pikaras tu jangan duit, batu. Nah, itu kata-kata urang bahari lilembut. Nah, guru pikarasnya aja. Padahal di balik itu ada sadakah. Nang mana di balik sadakah itu hajat kabul. Makanya kami bila ziarah ke makam orang wali, guru bepasan, bila handak ziarah ke makam orang wali, bila hajat tu handak kabul, pertama satu jar sidin, mintanya sebuting haja hajatnya. Kena ziarah nang kedua sebuting pulangan, jangan kebanyakan, caruk. Bilanya umanya pian handak ziarah jar sidin satu, pertama mintanya sebuting hajat sekali ziarah, nang kedua sebelum masuk makom itu basadakah, karena berkat sadakah itu Allah kabulakan doa. Barang aja basadakah itu 5 miliar kah kada apa-apa, 1000 kah 2000 kah, basadakah, minta duduk, nangapa kadang dibaca, udah tuntung, Allahumma balaki ya Allah. Nah, minta balaki, bulik, bulik pulang. Mun hajatnya banyak, bulik lo, keluar pulangan. Begana santai minum ka dulu, masuk pulang, sadakah pulang nih. Walau harian itu jua, masuk pulangan, sadakah pulang, duduk pulang, Allahumma laki bungas. Nah, keluar pulang, santai pulang, masuk pulang, sadakah pulang. Allahumma balaki laki bungas nang kaya Pangulu Ipin. Nah, iya kah? Allahu Akbar. Kaya itu jar sidin bulang bulik, bulang bulik, bulang bulik jar sidin. Allah, Allahu Akbar. Han, la ilaha illallah. Bukan makam itu nang mengabulakan, bukan sedekah itu nang mengabulakan, Allah jua. Tapi itu jalannya, karena kita hidup di dunia disuruh bersyariat. Rasulullah aja manusia nang paling mulia, insanul kamil. Itu beliau adalah manusia, insan yang sempurna, yang paling sempurna melaksanakan syariat Allah. Dusta banar orang nang mangaku makrifat mahapak syariat, nyata salahnya. Ayo, Nabi tu nah insanul kamil, afdalul makhluqat alal itlaq. Sidin nang paling sempurna melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bah, mana buktinya? Banyak hadis-hadis Nabi. Nabi jangankan lintuhut, lain ini buku lali tu, landau seikit kelihatan sahabat waktu membujurakan Baitullah, kelihatan lalakian, ya tu sidin turun bepaluh menggetar, sedikit ja kelihatan. Padahal buku lali, tahu lah Mul buku lali, Mul? Mana Mul buku lali, Mul? Buku lali mana? Di higa aja. Kan? Buku lali itu kada aurat bagi laki-laki. Nang melihat laki-laki pulangan. Ayo. Nah, nitu ja Nabi, ya Allah, apalagi nang lain-lain, paling sempurna Rasulullah. Jadi demi ini banyak orang mengaku ahlul ma'rifah, ahli tauhid, belajar tasawuf, belajar ketuhanan, bepadah sampai, lawan syariat kada manggawi, nyata sampainya ka neraka. Habis kisah. Nah, kenapa jar wani pian guru madah ka neraka? Allah Ta'ala nang madahi. Ya kah? Kada ulun kada, Rasulullah nang madahi. Para wali-wali Allah nang madahi. Jadi ulun ni speakernya aja. Speaker tu bisa bapandir. Ni nang di muka mikrofon tu nang bapandir, speaker tu kada ada bisa pandir. Han. Allah, Allah. Lalu jar guru, ulau udah paham an-nafi ad-dar itu Allah, jangan sakali-kali talintas di dalam hati aku ini ja sakit tarus aku hidup. Jangan. Ganti nih tuh. Walaupun kenyataannya sekarang kita sakit jar sidin, insya Allah aku nyaman kena. Insya Allah nyaman nang Allah Ta'ala julung. Ini kada. Aku ni kam dijuduhakan kawitan, nah aku sudah balarangan. Sudah balarangan kam aku dijuduhakan kawitan. Lawan si anu, kada harapan nyaman dah hidup kok jar sidin. Ujar kawan, berapa umur ikam loh? Ujar nini, 60. 60, banyak balarangan 60 tahun. Minapa? Ya Allah. Kawin jua ai 60. Dasar kada nyaman. Apa? Ha? Mbah kawin gering haja. Nang laki gering, nang bini gering. Kenapa? Nya kada nyaman. Sudah nya kada nyaman. Dibawa ke dokter. Kenapa nang nini ni garing tarus? Sakali diitihi garing tarus. Ternyata tertusuk benda tumpul nang sudah betagar. Ampun kai betagar. Ada nini ni di anu, kenapa kai ni garing tarus? Takalinya takinum banyu susu nang kadaluarsa. Daripada kisah. Daripada kisah nih to. Ini kisah jar guru, jangan menyangka kada nyaman. Pokoknya nyaman. Itu aja udah. Nih jah dah musim hujan jah, demam berdarah rami, tulus jua ai. Gering sarumahan. Jangan. Jangan. Ini musim demam berdarah aja jar sidin, kada papa jar sidin. Nyamuk tu makhluk Allah Ta'ala, aku makhluk Allah Ta'ala, ya kah? Nah. Bila nyamuk maigut aku, aku tambah sihat karena darah nang kada baik diisapnya. Insya Allah bila diigut nyamuk pasti gatal. Nah, ya. Jangan sangka garing. Ini nih, ini an-nafi ad-dar. Ini jadi apa ya? Jadi adat bagi urang kita. Asik barabah ditanggali tahi cacak. Nah aja pacangan garing aku. Tulus tuh garing. Apa hubungannya si tahi cacak nih lawan garing tuh, di mana hubungannya? Nang nyata garing itu umanya ai lah, pian guring tanganga, tahi cacak masuk ka rakungan pian. Tuh sakit rakungan tuh. Apalagi hintalu cacaknya mangginya ai. Itu gin daripada aja ya Allah Ta'ala jua kala. Nah, guru tuh jar Allah Ta'ala ai pas pak tauhid. Tauhid itu Allah tarus nang dibahas. Mun fikih kena fikih, kena cari aja ada jua gurunya kalo. Nah, tasawuf tasawuf, Allah Allah. Pina musti ngitu jah. Aur Allah Ta'ala ha nang dibahas, sorang kawa garang mamakai. Nah, amun kada diungkai, tabila handak mamakai. Baju pian tu tasimpan di lamari, diungkai kada, tabila handak mamakai. Iya kah kada kah? Musti batatai, amun kada diungkai, kada kawa dipakai. Bujur kah kada kah? Hah? Ya kalo Mal? Nang bagus itu diungkai, batatai, pakai, tutui. Dintu kalo. Nah, ini ulun mengisahkan ini, bina apa lagi ulun menarangakannya sekira paham nih kaya apa. Tapulas, tapulas sudah Imul jadi kurban. Nah, dintu toh. Bila sudah diungkai itu kada tapakai, minimal talihat. Contoh, baju dalam lamari pian ungkai, eh jar sidin aku kada kawa makai. Itu bila sudah talihat tuh jalan utak. Aku jar sidin kada kawa makai, kubariakan. Jadi sadakah. Aku jar sidin kada kawa makai, jual. Pasar Tungging banyak. Ya kah? Nah, bila sudah talihat tuh pasti. Nah, orang menuntut ilmu, orang nang belajar membahas tentang tauhid tuh, inya kewajibannya menuntut. Ya kah? Paham kada paham itu Allah nang manjulung pahaman, kada guru kada nang memberi pahaman. Tetapi Allah sudah berjanji, "Man jahada fina lanahdiyannahum subulana." Wa fi ba'di Ar-riwayah min ulama'i ahli tafsir, man jahada fina, ay man jahada fi ma'rifatina. Siapa nang sungguh-sungguh handak mengenal kami, ujar Allah Ta'ala, kami beri jalan, cara agar inya mau sampai lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukti orang sampai lawan Tuhan itu semakin cangkal beribadah, semakin menjaga lawan syariah, dan semakin mentauhidkan Allah. Kada bermacam-macam, Allah haja betunggal, kada lagi nang lain-lain. Nah, itu bukti orang sampai. Ini bepadah sampai-sampai. Urangnya panyinggungan, panyangitan, pamamaian tuh ngarannya belum sampai. Masih dalam perjalanan. Nah, ulun guru ai ja asa kada wani belajar tauhid ni, asa halus awaknya, asa kada memadai aku kam belajar tauhid ni nah. Asa halus awak aku kada paham. Nang apa wujud ngitu, ngapa wujud, jar sidin. Kudrat aku kada paham, adar an-nafi itu aku kada mengerti, jar sidin. Iya kah kada paham sidin. Turuni ja. Turuni ha. Nih nah, daripada untungnya urang bemajlis tuh, fa inna likulli muslim syafi'. Seandainya, umpamanya, jikalau fardu takdir kita ka neraka berataan. Neraka, neraka, neraka. Nah, ya kalo. Neraka, neraka. Imul ke surga. Imul sorangan ke surga. Nah, Allah beri Imul ni rahmah. Ujar Imul, "Ya Allah, tu kawan ulun nah di masigit Haji Bukti nang taimbai saban minggu kami dudukan mangaji. Nah, tu pajaka ya Allah nah, nah, sini di neraka ya Allah." Angkat ja Imul, julung Imul tasbih, taka surga ulun. Nah, dan Imul husnul khatimah. Eh, jangan. Begaya mula. Nah, kitu tu padilahnya orang menuntut ilmu tuh. Kan ada jua kalau waliul majlis, 40 ikung nang takumpul, seikung pada saat itu jadi waliul majlis. Ini nang kita unting. Mun kita maandalakan ilmu, maandalakan ibadah, itu salah jua. Kan Allah kalau nih bicara Allah, bagus beribadah itu karena beribadah itu mengundang rahmat Allah. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Nah, dintu tuh kisahnya. Mudahan Allah tulungi kita agar kita diberikan i'tiqad yang benar, diberikan Allah Ta'ala kebahagiaan hidup dunia dan akhirah, selamat dunia dan akhirah, kabul hajat dunia wal akhirah, mati beriman husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun barilaan zahiran wa batinan. Al-Fatihah.